Бүтүкэ буллун эфирге саха сере информационна бири студияга Эдуард Трудых. Энергетиктер саха сере нарга эңерин уотунан качыыны чөлүгөр түбереллер. Республика кыңы солунан тага этерди буланы 105 бриан толлы. Былытын оюнускай сен балта суриячы Елена Слепцова курсун нахты хаэстэтэн академиятын студиондарын кытта күрүстэм. Бу неделяга республикабыздагы Альберт циклон келен үгүс сирге тыллак тымны халлан турды инисиятен келбет циклонтан сылтаана жиген урьюнуга сүкүндө сүйбө 1 метрге тие түргеннер өр согус тыылырды. Ону теңе Чернышевска станцияга үйе бүлүгө сунтарга быстакты күйренлер кемиге сүкүндө сүйбекке Анабыр урьюнутан Лёхмега дери 15 сүйбө метр түргеннер тыылырды. Сарсын бу циклон усуян улугар тиен кыралан кардыга синоптиктер этелеринен циклон мөлтөнөрү. Энергетиктер саха сирин арга эңерин уотунан качыыны чөлгөр түбереллер. Күйүстөк тылтын сылтан уот ситимер сахалар таксанарга улустарга уоттырар арксыбыта. Билген Ленский ону сеңа сунтар өнүрбө бүлүү улустарын сурак нейлектерин уотунан качыы чөлгөр түстө. Эрүмөн үлөтө салганар. Бастыгы балагата улахан күйүстө аты. Онотон манна бийеха кура дейине алталак линиялар арксыбыттара. Бу последствия это, но там был звонок таки битригер, потребитель таки битрим бартаманна. Сурнам мы без бригады терми пит, он это машиналар, он оно без бригады было мы. Юлеле хем мит линиялары бастан алталар линиялар бартан коттан бран убедис болам бран мухол баталам дом бирге. Он би сана корета бартан убук пит. Бу жыл 90 сүрбекес күнүгөр республика правительствотун жаалынан уу салдан улуугар өрүс калаанын утун серетер үлөлөр терилинилер. Улуска алтын эленилак бун уга барын сөп билген бу нейлектерге жон быстак улуру сиддерин сылгыны сүйөнү каар каалары белемнен оңороллор. Бу күндөргө улустаак салла быхымайгы хамыятын очурата муньяр тустаак терилтелерге сөптөк суруктары туруддулар. Мусустарыга депускайтанганнар временный гидропостры лақтау тұра. Бұл ұғабырдың әптәне әлінерге. Бұл төхе түгені кәлерін төхе тағымға тақығыдын мәрі дейбіт. Бұлдырын батчаларға ұмайын ағыз күнігер өзі өріспет қам сабыда, ұсылдан территориятыр. Атты бұйылғы тұрғынан бұл ұғымыз білдерерінден ұмайын 15 күнігер кәлеға ден сабағалылар. Ол ататтан 4-5 күн әлдерде. Мен ахалы сулуын аллара бәсті бүйілігір өлуені өрес қытылын ұу суры әр қалғаты өске әбіті бұданнаты. Республика салалтаты ұу ресурсаларын федеральный агентствотын күтті үлелігін гидротехнический туту үлеті бұ аспыт сыл сәтіне иттан сағыламмыты сейлі беге мен ахалы стаустыр бөлік біт кепсейін. Өлөнөрүс аллара бестеяктагы бу береген бөгөргөтүү үлөтө бастыгы этабы түмүктөнүнө билиген эки этабын түмүктүр үлөгө асылжаллар. Үлө сүрүн сыыла аллара бестеяк береген халыма федеральный соолу этиенне кытылга турар объекттары көмүскүктек 2 километр 616 метре усталаак береги бөгөргөтүүлөтө күнү жылы баттаха күргөмнякти кытылдан билиген манна барыта 2 эскаватор 2 бульдозер этиенне сүрбеттен такса улухан уюктак самосвал машиналар күнгө балтыра тыгынчыктан такса тагы тахаллар билетен эттека үлөхеттер ордут аксынне 190 ыйдарга техникалар тымныны толуйбакка алжаныылар таксыбытын этелилер минус 5 градус техника вот улыбака джанда джамбул бута то шланга вот тестер хаир то техника вот улыбат насос тарбыта джаналлар хаиллар муспут халынга даны думали где-то будет 1,20 м пара кенари метр вала житра кин тагуан без качактан мыт эпетнесте ахтелтелү хеттере быйылгы сыллах үлени график быгытнан толорон ихеллер блин бу турар топут бета отметка 86 ол яңы топупла отметка 90 Антам платит метр я его так. Береги бөгөргөтүү үлөтүгөр геобутен технологияны тухананнар улахан үлөтүн түмүктөтү биттир. Кийин тагылган без каачактан мыт эпетнестеяк тилте бульдезериха Давид Торговкин. Ата мана накопление оңор бу пут бастан. Онтон кахан соолу кутан каямыт же кийин масыналар кирелерин курдук кына оңоромут кутаммыт. Основной үлөтөтү бу ырхан үлөтө бүтөн турар. Бу билин пока бу берек өттүтүн таахан кутаха жаут. Береги бөгөргөтүүлөтө 4 сыл устата ытылдан 2 тыгынча сүрбө сылга түмүктөн эктек. Отто быйылгы сылга онна буланнары ден бу береги
бастан боргатиден. Эхигеттен бу шпоралары кутан кирен барихтара. Бу курдык специалистер билетилеринен өрүс тутула улария турарынан быйылгы ытылдыбыт үле уу хайдах ахарыттан эмие улахан тутулуктах. Марина Трифанова, Александр Шадрин, Сахат Левинте, мен каңалас. Порумнан турахангай видео на хартыска түйери бар булуға. Оны тенге кетен күрігі органнартан сол белейлерін турорыға сөбе кирде. Бұтуынан транспортқа онына сол қайыстыва тігір министерісті пресс-лұспа тәйтіндерер. Джокуска әллара бәсті иккардығар порумнар бұға қолуян ғымын сөбе бәйіз күніттен сыджиақтар ол әрі мұз қайдақ барарыттан көрін сүгірі әрді сағаланын сөп. Республика дүнен федеральный, региональный, онына муниципальный сол талақ турахандарға барыта бейін порум сыджиға. Арктика сирен сайындары ба простырын бүгін Москваға болар сударсыны қамығы президиумын дойды вице-премьера Дмитрий Рогозин салайшыла мұнығар көрілдір. Көрілдір ба простыр орталырғар себәе тұпсырын нетен космическа спутник тегін күйірді, Россия Арктикатын социально-экономическа сайдыта сударсыны программаны олыққа келдері, онына қырынысы инфраструктуратын сайындары балылар. Мұнығы Илдархан Егор Борисов күттір. Республика кыңы солынан тағы терді үләті сетейлі ақты түміктеніне бұлан 105 бұрығын толы әтті үстігінші кәріңі тонына тағы стелдіні. Бұлғы навигация кемігер барыты 3 миллион ол егер олығы жағы қатшергі миллионтан тақсы тонына тағы терді сұрық тұрар. Бұтуынан бір өтілісті чағығар етін әдділер. Мұнияққа әпеттерінен сасқы қалаңы білімнен ейтінен мұғы қарарды бүгінгі тұрғынан ағы 19 әрбәйін сәттөн төт бұрған оңы ұлынна. Барылдан ағынан 616 нәйленелі әқпуын әмсәғілен сөп, ұқсалла бүгіні майғының туратарға бір өтілісті резервіні фонда тұғар 120 миллион қарчу онына 9 миллионны материалыны ресурсалар балылар. Кәбәй ұлғын арықтағын әйлегер ұнақ сүйі сағыл етейтін балықтағыны сәрге кәннеке кәмге сылғыны үйерден етегі ұлсан әрелдер. Түй сергер өлі суық ден олырын қалбаққа ұрды кәдір жон бұ кәскелі ақсалағы қолының үлелер бігі кәбәй етегі бейді ділі әқтір бет білімді әт сүжеттірін көрің. Арктақ нехелегер 152 ұнақ сүйі 207 сылғы 206 сағыл қыстан тұрар. Қанны бағырар боларын күрдік ұнақ сүйігі атчағын бар болығына нехелекке сылғақ саны әбілленірер. Сылнайы нежелі баға балықтағын саппағы күтчан ерінен нехелекке сылғы ететін салада кескеллях салаға көбілу өнсіп. Иван Наговицын бағыны қайысты бітігір күттігіз ұтутча сыспай селлағы етір. Күн бүгін сылғылар тұрыптары әтенге. Жалты ихнен ұнақ сүйігі сылғығы отырба әбес ағалтаран тұралар. Сұрық қайыстыларға отсаппаға ұмдым. Лұқан қайысты бұттан сылғыннан бар, жаран қайысты бар сылғыта. Сылғыта қасты бөр, түйет бөрді ақ. Антуая әті білігін отым атчығы жан от көрдіні әлілер. Нелекке бұйыл үз саңы бағаны қайыстыбы тірілдіңі. Олардан бидестері әдір фермер Мичел Иванов қайыстыбыта сылғы идейтінен барды. Қайыстыбы сүбетчі сылғылақ, ол егер 15 бие бар. Қайын түй сергер үлес оғыттан бұсалағы ұлыстың ден кепсер. Бұйыл сағылайтшы фермер Грангер күттан түйі де конкурсы аспатаған еген ұлсыбыт жылатын дегағар терден сылғы базытын тұрттар сұрықтақ. Төсіз тоған ағыз қасыры сұрыптар бұдым. Онына тәйхінттен, мөліктен мұнтан екі көстен таққара бұл, текі көс болары бұл. Бұл ғыраңы көтті бұдым, мұна ғыран бақағы баталары, еттен сұлғы ағылғақ тақпын, ұлғақ тақпын ұнында. Әйтті не Нехелек үрдінен сыспай селлаққа түріғі сағаланына. Аны балтыра екі үйінен күстігі туравыт сылғылар көққа әтәңгі үктен еқтірі, көз сылғыңы ділей ағылыққа күті төқтірі тұрдыға. Туяры Кокрива, Василий Федоров, Сақа телевидениеде, Кебәйі. Сақа сарына бұлатын ұйынысқа сақа етегілігер олырыр, олығыр сабыдығылығын туығар сәргейі болыла, сұриятшы түрәуті сүйі сүрбебе сылғаран аллағы литературна нәйлі естіветен, сударсының ұпсыстыванна үлелерін ұрыты үйірі қарас қағаларығар ұтылды. Бүгін бұлатын ұйынысқа сен балты сұриятшы Елена Слепцова корсунна ақты қайастысын академиятуыны студиондарын күтті көрісті. Сүйі сыллақ ұлу бұла анайымны тұғыр, сақа олуға еннекінің қайдақ болуғын әппет көрілерін тұлы кәпсеттілер. Ойынысқа революционер сақа бастақы көліуіне қомуниуға сақа литературатын түрітсәтчелеттен бейдестерері болбаққа бүдің фольклорист ұчуыны боларын білігінеді. Корсунна білен ойынысқа еген аллағын ойоха тұрақ ойын сені бұлатын ден сұриятшы түрдің ұғын кәпсерілетін сетерді.
кини ордер салларга хурбече халбаллахчивта Платон Алексеевич кини уретер даганы кини имяларин агар даганы улхан бабуллахунна кутталлагате норокка иньякнан орбай уретилве касипта олин билигин жекини урети самай шуедик чичрен тротиқн барам тоадидака архивтер бартахлан кюнгул болан ким барар кини уретере кюнгул болан турар. Татул угар бұл сайын сүйірбалталарға біратай күйістен тақса кейуләлі ауынна түнче бейін алтты оғасыннен неға әсі біленелер қомы мұз ұстыруын 5 күніттен сағыламыд бейгет атта тағыстыр біліқ біт салғыр. Лагер улетин териги республика вонна лус бюджетиттан барда агас миллионтан тахса холкобай тырылды бут. Манитэнгэ лагердар материалны техническэ базаларын бөгөргөтүүгө тупсарыгы эби агас 100 тыгынча көрүлдү бут. Мириген лагер улетигер ирдебил өссө күйүрен кытаатан белер көйүнгүттен белемени сагаланар. 16 күнүскү оскола базалар лагердар улехтери үс стационарны конуктаг лагер 10 сетте палатышны лагер улелир. Сэмонтон ирдебил бугытнан бу 2-10 агас сылга хүрдөг улахан уларыйлар баалар ол Дуплана Касбиди Лагер санитарно-эпидемиологическое заключение день лыхтах. А в сенте Мординафатна лицей и не катанчу того салтан лилир экстрим лагер он без оглох. Амма бота массине рюстерен байдарканан устан, уонунан хонука айлкага агас каллан аннгар салджан чахчо оглор бухан катан тахсаллар. Салтан сал экстримга салджан багалах альбен был оту того суруттар бит. Холбра сотовой хабар хире буллана би аммалуурта хаптам маравт. Аммалуурта тахамут Антон Алампатна школа бир кен туттар тулуйкан ыры лагыры быйыл ахсы сезонун арыйега. Офчоттон тулуйканнары республика төлөөгө улеттери Светлана Егор Неустроевтер уяллар. Бүгүн мустата клиптери уулуллар олуктоо коонюттар айымныларынан бел оскола гимне болбут саңа ырылары көтүттүлөр. Оголор манна кириактериттен осколны бүтериактергер дылгыжаллар. Бүтер бүт буфусниктарга бу эстрадный вокал үйерәген астылар ден свидетельство тұттырылылар. Бір жекерген кәрете үйінер сайдар тұлыққан әйгеті оларға саңа артықтары арияр кереға өтуеға сірдер. Сынаға тұттарға, қаптарға, арас конкурсарға, күттарға, онына опсайынан кейбі үйтінен үшей мәңгілақ болан үйінен сайдан тақсарға бұлағыр наға көмілер дейкпін бағарауын? Мен тұлыққан арыларын наға кәтігін. Нар-нар саңа үре беретчілер, оны хөбілемін ұлладшым сынаға. Бес еттен сағылан ұлысқа лағыр күргім олуға сағыланыға. Жанна Бұрмистрова, Накенте Винакуров, Сақа телевидениеті, Татта. Бейгі бүгінгі сонумы тетендік, республика бет сонуының бейгі кампаниямет интернет сайты ғарын vk.online.ru адреске кейрен көрің, естің, әтенге болың, көрсе қадерім.